Куьн баябан етим хьана, зи рикӀ хурада гваз къе. Куьн рикӀе аваз физвай уьмуьр заз гъурбатиз акваз къе. Хуьрер, хуьрер, гуьне хуьрер, йисалай суз жезва харап. Хуьрер, хуьрер, гуьне хуьрер, веледриз хуьз тахтай хуьрер. Чун къе хайи хуьруьз агъа-магъаз хъфинин мурад-метлеб ам я хьи, Кьурагь райондикай, Сулейман-Стальский райондикай, Ахцегь, Докъузпара райондикай фильмаяр сниматна. Гьелбетда, абур сниматнайбуру гзаф зегьмет чӀугуна. Гьар са хуьре авай кьегьалрин хвайрикай, тарихдин метлеб авай чкайрикай абуруз къалурнава. Амма гьикӀ ятӀани чи агъа-магъанин хуьр я Кьурагь райондин фильмада гьатнавач, я Сулейман-Стальский фильмада гьатнавач. Са сеферда чи райондин администрациядин кьилин сад лагьай заместитель Мусаиб Агьмедова заз хабар кьазва: ваз са кино акуна, кинояр. За лагьана, экв акуна. Ана чи хуьр авани? За лагьана, авачир. Гьаман тажубна. Ахпа зи рикӀел ихьтин са вакъиа хтана. 1956 лагьай йисуз чи хуьр Кьурагь райондик хкечӀна, Кьасумхуьруьн райондик атана. Гьам хкечӀунин себебни ам тир хьи, чи чилер агъа галавазвай, исятда ЦӀийи Макьар авай чкада, чаз физ-хтун вири Кьасумхуьр чи гъвечӀи кваз акурди, Кьурагь къерехда аваз акурди, чаз халкьдиз асан хьуй, регьят хьуй лагьана илятӀайди. ЯтӀани 58 лагьай йисалди чи хуьр я Кьурагь районди кумахч, я Кьасумхуьруьн районди кьабулнач. Кьве йисан къене хуьр Кьасумхуьрел фейила куь Кьурагь райондик квайди я, Кьурагьваз фейила куь Кьасумхуьруьн райондик квайди я лугьуз, гьа икӀ халкьар ийир тир хьана. 1958 лагьай йисан 22 лагьай октябрдин «Дагъустандин правда» газетдиз рагьметлу Рамазанов Нежведина макъала кхьизва: «Село, затерявшееся между двумя районами», яни кьве райондин арадай квахьай хуьр. Зи рикӀел и вакъиа хтана. Яда, а вахтунда чи хуьр кьве райондин арадай квахьна. Гилан чи хуьр кьве райондин арадай квахьна. ГьакӀ хьайила чна ихьтин серенжем, фикирдал хьана чун ихьтин. Чна хъфена чи хуьруькай са фильм сниматьдай, чи хуьрени авазва гзаф гьахьтин чкаяр, тарихдин метлеб авай чкаяр, баркаллу инсанар акъатнавайди я, бубайрин ватанар я. Чаз сурару, руьгьеру вуч лугьуда лагьана гьахьтин фикирдал алаз, къе чун Аллагьди гайитӀа, алакай яна хьана, чун хъфизва. Чна сад лагьай жи, урусри лагьайвал, остановка ийизва Къарбуд тарар. И Къарбуд тарар заз чиз, зи хъариз агакьзава. Заз чидай чӀаван кьулухъ гьа тарар я. Я абур аскӀа хьанач, я абур кьакьан. И Къарбуд тарарук Кьасумхуьруьн районда, Кьасумхуьрел, Дагъустанда зурба базаррикай базар жезвай тир. Дагъустандин кьибле пата авай кьван районар вири базарриз къвезвай тир. Бубайри лугьудайвал, гьа кӀвалах чазни чида, цавай ватай и чиниз аватдай чка жагъизвай тушалда. Гьакьван халкь, махлукьат вири. Базарра алатзавай тир. Изар шегьер алатзавай тир. Гьавиляй абур базардиз фидалди меслят ийизвай тир хуьруьнбуру. Эгер зун галатайтӀа базардихъ, Къарбуд тарарук, гьанал чун гуьруьшмиш хъжеда. Чи встреча гьанал жеда. Ана кӀвалаваз парар гвай, шашанар гвай папарни инал ял язавай тир. Чеб чпихъ галатайбурни инал туьш хъжезвай тир. И Къарбуд тарарал жезвай тир къарбуяр, и къарбуяр нез ихтияр авай тир, жибинда кьуна сад туна цугъудай ихтияр авай тушир. Вучиз лагьайтӀа им пӀиран тарар яз гьисабзава. Инал ибур акӀурунин себебни чӀехибуру лугьудайвал, о, цӀапата къурбанд хьайи пӀир ава. ВатӀа пата авай тӀир. Гьа тӀир КьунцӀун а пата аваз, и фур кусрик кай вахтунда, гьам бегьемвилелди акван тийиз акурди, и харбут тарар гьа тӀиран лишан я. Инал дуьгъве ийизвайди я, фидайбуру, хкведайбуру им дуьгъведикай чкаяр я. Аллагьди гайитӀа, чна рехъ давамарда. Исятда чун алайди Цмурун мел я. И Цмурун чун алай мел цӀийи мел эцигдалди, инал куьгьне мел галайди, тахтайрин мел галайди куьгьне. АтӀа пата, атӀа ма гила эхирдай эцигнавай мел. АтӀа пата мел авачир вахтунда кӀуьд хуьруьз хуьзвай и патав виниз. А жемятриз вацӀай экъечӀиз, хъун гзаф четин къвезвай советрай вахтунда. Ина Аллагьдиз шукур хьурай, эхиримжи вахтара ана хуьрер амачтӀани, гележег фикирда аваз ихьтин мягькем гуьрчег мел эцигнава. И патав виниз хъфизвайди 13 хуьр авай, хъфизвай хуьрер. Ина сифте гьатзавай хуьр чаз я Цмурар. И вацӀ, им рицелай къвезвай Ричал вацӀ я, атӀа вацӀ Макьай къвезвай вацӀ я, а пата Рухунай къвезвай вацӀ, Рухунрин вацӀ лугьузва, гьанай къвезвай вацӀ. Ичинрин мел советрин гьукумат жедалди, Ичина Верди лугьудай са варлу кас хьана, вичел пагар хуьз, вичел кьил хуьзвай. А касди вичи патай жемятдиз савкьват яз ихьтин мел эцигна. А мел къенин юкъузни чна ишлемишзава. А мел ада гъанвай рельсер, лугьузвайвал, пуд арабаяр кутӀунна сад-садал, гьа яргъи рельсер Билиждай гъайидалди и мекъвиз чахчахар авун патахъай, мекъвиз опорар авун патахъай. Ну, чаз чизвайвал, лугьузвайвал и хуьруьнбуруни, чазни чизвайвал, гьа мел эцигай югъ, къенин югъ, саки 80 йисалай алатна. Гьам ремонт авур кас адахъ гелкъвей кас авач. Чаз аквазвайвал, мел гьикьван мягькемдиз эцигна тамаш ава, цларун гьяркьуьвал аку, цларун мягькемвал аку. Цлариз са жуьрединни са нукьсан квай, зиян хьанвач. Ну, адаз, гьелбетда, чаз аквазва и мел. Им ремонт авун чарасуз я. И мекъвяй виниз КуьшкӀур хуьруьнбур, Агъа Макьар, Вини Макьар, Бурши Макьар, гьизятдин хъфиз хквезва. И мел чкӀайтӀа, ихьтин имарат эцигун, им гзаф четин я. И мел ремонт ийиз гъиле кьунайтӀа, гзаф хъсан жеда. Ну, жемятдин кӀем гьелбетда адак акакьдач. Куьмек райондай гьелбетда герек къведа адаз. Исятда чун агакьнава Ичинрин хуьрел. Ванибур рухунар я. И рехъ кӀвачин рехъ я, Ичинай Рухуниз физвай. Зани кӀелайди Рухунрин хуьре пуд йисуз, ана интернат ава, Ичинрин аяларни и рекьяй къвез хъфизвайбур тир. Ваними Рухунрин мискӀин я. А мискӀиндин вини кьил ятӀа са 100, 120 йис я, гзаф туш. ГьикӀ лагьайтӀа, а мискӀин гьикӀ арадал атана лагьайтӀа, Хпихрун живе хкузвай рудник англичанри гвай вахтунда, абуру а чил къачуна. Маса къачур вахтунда гьа рудникдик акатзава Рухунрин чилни, Хпихрин чилни. Англичанри абуруз пул гана. Гьа чилиз килигай кьадар пул гана. Хпихру пул чпи жемятдиз пайна. Рухунри лагьайтӀа меслят авуна гьа пулдихъ чпиз хуьре мискӀин эцигун. Гьавиляй и чи ЯркӀи кӀамаран хуьрера санани авачир хьтин лап чӀехи зурба мискӀин арадал атана Рухунрин хуьре. 1994 лагьай йисуз а мискӀин чкӀанва, жемят хтана, куьмекар гайибур хьана, жемятди чпи садакьайралдини мискӀин ремонтни хъсандиз, къавуз цӀийи кьилел ракьяр хъувуна, гьана зурба мавлуд авуна, гьа мавлудда иштирак авун зазни кьисмет хьана. Гила чна чи рехъ давамар хъийида. Агакьнава КуьшкӀур хуьрел. Им КуьшкӀур хуьр я. АтӀабур СехитӀар я. Агъа касни амачир харапӀаяр аквазвайбур, гьабур Агъа СехитӀар. АтӀабур Туьшкалар. КуьшкӀур хуьр лугьуз чна ман, КуьшкӀур хуьр. Им КуьшкӀур хуьр туш. Им таптунихъ галай Куьшкур хьтин хуьр я. Вучиз лагьайтӀа и хуьряй Лезгистандин чӀехи пай хуьрера аквазва. И хуьр виринлай кукӀвал ала. Гьавиляй им яз КуркӀур хуьр я. Рахаз-рахаз, лугьуз-лугьуз КуркӀур хуьр арадал атана. И чун агакьнава гила МичӀитаран хуьряз, МичӀитаран хивез агакьнава чун. Ибур дагъдиз перегон ийизвай алапагар малар я. И рекьин хиве агъуз Рухуниз хъфизвай рехъ авайди я. Ина агъуз Рухуниз хъфизвайди я. Ина гила Макьаз агакьиз са 3 километр рехъ ама. Лагь чан, гила жуван ихтилат, чун агакьнаваз. Исятда чи юлдашар агакьнава Чумуряй булахдал. Гзафбуру суалар гуда, Чумур вуч касди, ам анал вучиз янавайди? Ам Чумур инсандин тӀварцӀи туш, Чумур урусдалди хламдиз лугьузвайди, хламдиз. Гьикьван ички михьи ятӀани, им хламдик кьазва, чумур кьазва. Гьавиляй адаз Чумуряй булах. Ина рекьяй физвайди винелди, гъеналди, и булахдал яд хур тавуна, тевеккул гъеналди фин я винелди фин. Бубайрин адетардин, базардиз фидайла, базардай фидайла ацукьун, и булахдай къайи яд дадмишун ва са кьас хъуьтӀуьнни кутузвай кардин. Чнани гьавиляй къенин юкъуз чун бубайрин крариз вафалу тир къалурна, Аллагьди гайитӀа, инал са кьас фин ийида. Иштягьвайбуру са вишер ятӀани ихтияр авазвайди. Ашпача гьатта хуьруьн, я? Ибур карин кьацӀар я. Кана, кана. Ибур лугьузвайди карин кьацӀар. Карин кьацӀар тир тивда. Исятда чун РуцӀугур чархарин пел лугьудай чкадал агакьнава. Вучиз лугьузва РуцӀугур чархар пел? Ина агъузавай рехъ, и къван квай рехъ. Им машин хуьдай, араба хуьдай рехъ авачиз акурди, жемятди кӀватӀна пул, колхоздин куьмекни галаз, рабочияр кьуна гьабурук руцӀугунрални сунтаралди къванер акъудиз ийиз хьанвай рехъ я и рехъ. Гьавиляй КӀурхаралай Баевди авунвай рехъ я им. Гьадаз гьавиляй лугьузвайди РуцӀугур чархар. РуцӀугундалди акъуднавай чархар я. РуцӀугур чархар лугьузвайди гьавиляй. Ина лугьузвайди РуцӀугур чархар пел я. И РуцӀугур чархар пелаз гьам чи хуьруьн Макьарин ориентир тир. Гьам пелаз циф янани, уже сятини, зур сятинлай хуьре марф къвезвай тир. Вирида чпи маркварал, кӀунтӀарал кукӀвар ийида, чпи гьазурвилер аквада, са сефердани гъалмиш хьайи туш жемят, гьа инал циф ягъайла хуьре марф къвезвайди. АтӀа дуьзен чка гьам гумар я. Гьа ятӀар гумар. А гумар чи Агъа Макьарин, Бурши Макьарин, Вини Макьарин пуд жемятдин арада суварар хьайила, Гъалибвилин суварар, сад лагьай майдин суварар, октябрдин суварар хьайи вахтунда ина акъажунар кьиле физвайди я. ЧӀехи тир гуван. БалкӀанрал алаз катзавайди я, кӀвачи-кӀвачи катзавайди я, къванер гадарзавайди я. А катуна чи хуьре авай Къазибегов Гьажибеге са шумуд йисуз галаз-галаз гьерер къачурди я сад лагьай чка кьуна. Ам яргъи итимди я, еке кӀвачер галай. КӀвачерни яргъибур тир. Ина агъуз физвай рехъ, им хъипи къуз физвай рехъ я. Хъипи къуз агъадани физва. Ина агъуз хъипи къуз физвайди. И кӀаник квай чкаяр хъипи хуьр язавай векьер я. АтӀа дередай агъуз авахьзавайди Архъул вацӀ. Адак чун геж рахада, вунни гьуьндуьгрик патав фейила. Гьа Архъул вацӀ. Гьа вацӀара ина а патав агъуз физвайди ЧӀини къуз, КӀеледал, ЦӀигъуз. Вини за дихне лагьайвал, са КӀурхуьрел акур Ярарун дагъ я. Ярардагъ, тамам. Гила чун лагь гайитӀа, агакьзава хуьруьз. Чна чи суьгьбет нубатдин чкадал давамар хъийида. Ва чун бинеламиш жезва макьам авай кӀвал. Демир буба, бине ичинай я. Са шумуд цӀуд йисар я, гьам агъа макьа аваз. Гьа касдиз гьамиша чи хуьруьнбур буржлу я, вучиз лагьайтӀа ада хуьруьн тагьсиб хуьзва, ада хуьруьн сергьят хуьзва, ада вацӀа авай балугъриз, маса вукӀариз, ничхирриз, айнет авурзавай ксарин вилик пад кьазва, вичи чан сагъ хьурай. Амма хуьруьз хъфиз са кьисметдай чал ибур рекье гьалтна, на лугьуди, гьада чун къаршиламишиз ам чи вилик атана. Ингье, Демир буба. Демир буба хъфида ичириз. Адаз ана къарар къведач. Ада чаз кагъаз це лагьайла, кагъаз ганач. Ада кагъаз ганач. Ада лагьана, Аллагьди гьам куь кӀвал куь югъ я. Аллагьди хуьрай, Демир буба, вун. Чун гьамиша вахъ югъур хквезвайди. Чан сагърай. Чан сагърай, куьн. Куьн бахтлу. Чак сади кутамира, куь мус хъфизвайди. Мус хъфидалди. Вуна хтасдал ина хъфез жеди ман. Хорошо, хьурай. Хъфимир, заз куь хьтинбур кӀанзавайди гьана гьамиша. Куь хьтин дустар, гьахьтин мукьва-кьилияр, куь чан сагърай, куь бахтлу хьурай. Яшамишрай Макьар дагълар галазва атир. Яшамишрай вун гьам авай къатир. Амин, я Аллагь, чан сагърай. Куьлед Макьар зун хкведа. Я жида душем сай. ИкӀ лагьай, илиф Макьар гатуни кьван цалун кӀаник женнетдиз, тамаша ахпа ана авай тӀебиатдин лезетдиз. Аллагь. Чухвазди вун гузетиз, вун хквезмира. Ахпа кизва газетдиз. Чи маршрут гьим я гила? Чи маршрут жер гила. КӀаник хьана физва, Ферер авач хьана. Гьана физ чун Ферер авач хьаниз. Ахпа чна давам. Ферер вучиз лагьай абур, гъавурда авач хьана. Ферер абур гъавурда кун патахъ абур атӀана къалурна кӀан. Черемшай мам ди. Гьабуру Черемшай гьам урусдалди. Лезгидалди садбуру Ферер, садбуру Сурар. Гьадак жеда Камбар. Са шашалда авай куьрер куьруь-куьруь авуна, кьилел тӀушуна, са пулдин булунд гьада шашал. Гьам гатун вахтунда, чими вахтунда акъудна гьана, цурун кӀаник галаз хкуьрна, гьа и цурун кӀаник галаз хкуьрна, тӀуьр вахтунда чандиз кьезилва. АкӀ регьят жеди хьи. Абура баллон гьикӀ тазва? Гьа куьлуь авуна, холодильникдиз андакӀарда? Куьлуь-куьлуь авуна хьи, кьилел тӀушунзава, ахпа чими, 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 чими тазва. Са шашалда авай куьрер. А баллон ахпа гьина, хуьн гьикӀ ийизва баллон? Баллон ваз кӀанда. Холодильникда гьакӀ авач. Ваз кӀанда холодильник тура, ваз кӀанда гьакӀ. Ширин кӀвале. Ам чӀур жезвайди, ам кьилел тӀушунзава. Куьрелди исятда чун фидва Ферер авач хьана. Хорошо, гьатта рекье чун. Ина виниз авай и ачух за кузвай ник, гьам Шабат бубадин ник я лда. Чи Шабат бубадин ник. Гьам тамар акъачнавайди я ада, гьада дувулрай акъудна лда, гьа чка чи ник кун патахъай. Къенин юкъузни гьада хкудай дувулар мад винелди адан са экъечӀ хьанач. А винел алай цуьк акъатнавай ласучка ку, гьам язва мискӀиндин ник, чи хуьруьн мискӀиндин ник. А мискӀиндин ник ихьтин мана ава лда. Хуьре вуж дарда аватӀа, вуж кесибвиле аватӀа, мискӀинди гьа касдив гьа чка цаз вугуз алай лда. Вичиз хьайи хийирдилай къвезвай налук мискӀиндиз гузва, дардай гъатун патахъай гьа ник гузвайди, гьам мискӀиндин ник я. А хуьр, ина къвезвай Яргъай хуьр. Гьа хуьрел юзавай никӀер аку, ихьтин атӀунар авуна, атӀунар авунвай никӀер. И патавай никӀер, гьабур вири цазвай никӀер тир. За чидай вахтунда вири йисаралди цаз, эчӀелар эчӀез папару, гъилелди генар гуз, йигарариз цазвай никӀер тир гьабур вири. Вуна гум акъатзавай чка ку, гьа гум акъатзавай чка икӀ пурарар хьиз ава, гьа чкадиз лугьузва Пурун хев. Пурун хев лугьузва гьаниз. Гьабурни вири язавай чкаяр тир, гьабурни вири ишлемишзавай чкаяр тир. Изар гум галай чка гу, пурар хьиз икӀ, икӀ гу, гьабур пурун, гьадалай пурун хив. От и арада аквазвай дагъ, и пата Нередва цӀун дагъ ава. И пата им Гъуьнуьгъ дагъ я, Гъуьнуьгъ. И Гъуьнуьгъдин а патахъ Бурчи макьар гала. Им Кьуланпеле кукӀуш я, и кукӀушдин кьулухъ, инал алай кукӀуш. И кукӀушдин кьулухъ Вини макьар гала. И дереда пуд хуьр ава, пуд хуьрни са советди, Вини макьа советни авазва, пуд хуьруьн, Вини макьа ирид йисан школани авазва, пуд хуьруьн, и пуд хуьр компактно яшамиш хьайиди, и дагълар абур вири, и пуд хуьруьн жемятдин абур. Дарун гьунар гьахьтин. ТӀебиатдин хура садгани акъвазиз хьайи туш, ежелдилай туш. Гьавиляй гьар са кас фу недай вахтунда лагьана кӀанда: я Аллагь, рикӀел алачир баладикай вуна саламат ая. Вири деловой лес. Ахпа инал гила. Ина верхи кӀарасар ава, верхи там. Верхи кӀарасар кьве жуьре ава. Садбур чӀурубур ава, абур чӀулав чкал алайбур я. Ибур Урусатда жезва, жи арайра кьерицӀару жезва жинс я. Лацу верхи кӀарасар, ибур къени верхи кӀарасар я. Ибурукай хуьрегру куьндуьрар ийизвайди я, чкалрикай. И къени верхи кӀарасди са икьван цил авур вахтунда, цуру никӀириз вегьена ацӀудай вахтунда ам атӀудач лугьуда. Тагъу гъидай вахтунда тӀур хкуьрун герек къведач, идан са икьван цил вегьей вахтунда, и къени верхи кӀарасди ада хкуьрун герек къведач, ам вичиз чкадалди гъиз хьана. Стха, тӀебиатди вичи баланс хуьзва. Из тамаша. ЭкъечӀзавай кьван тарар, къелемар, ибурукай экъечӀзавай чеб чпела. Са кас авай туш, из тамаша. Питомникдиз экъечӀзава. Сад кьейитӀа, кьейида сад чкадал, кьвед арадал хкизва тӀебиатди. ТӀебиатдихъ гьахьтин къуватар ава. Хьанани? Яда, гила тамаш, ина авай мусибат. Тарар гьакӀ кутӀизва. Эгер са кесибди са тарцихъ галатӀани тухуз хьайитӀа, Кьасумхуьрел хтайла вун кьазва, лугьузва тӀебиатдиз зиян ганва. Бес им тӀебиатди вичи ганвай зиян тушни, бес им михьиюн, идахъ гелкъуьн бес им ни везифа я? Я Музамудин. Вири. Жагъанар квез. Яда. Ибур бязи лезгийри, бязибуру шарар лугьуда, бязибуру сварар. Ибур гзаф хъсан шейэр я организмдиз. Ибур гатун вахтунда жажда элязавайди я, чимивал атун патахъай, зегьемвал атун патахъай, цуру никӀедик кутуна ибуру ийизвай камбар. Ибур тӀуьн-тӀуьн ширин мичӀеш. Экв, экв, гьа. Ибур шарар я. И шарар. Ада кӀаник квайни физ атӀа чӀехибур авани? Тамука азад гьар са пӀипӀ вири дергез галукьиз язавайди. Вучиз лагьайтӀа и дагълару и чинар, цумурар, куркӀурар, макьар, хъуьтуьхар, вири и дагъларал чун мал-къара хуьзвайбур тир. Гатфариз вучиз цӀаяр язава? Векь эхиз башламишдалди, векьи ишлемишдалди цӀаяр язавайди я. Гила инани тамаша. Ина хъвач ам цӀай янавач. А вини цӀай янавач, гьикӀ михьи векь ягъиз аку. Михьи векь ядал дергесдал регьят жезвайди я, и хъвачавай векь ягъиз четин я. Гьавиляй гатфариз чун цӀаяр дагълариз яз лагьайла, гьавиляй язвайди. О, ина гум акъвазач аку, отӀанава. Къацу аквазвани дагълар? Гьабур зулухъ цӀай янавай чкаяр я. Къе къацу хьана векь эхизва. А рехи чкаяр, цӀай ятунвай чкаяр я, гьа чкаяр яз жедач дергесдикай. Вучиз лагьайтӀа кӀане кьуру векь авайди. Цур лапаг гьакьзавайди, гьа кьве тӀуьк. Гьана 1000 лапаг гьакьзавайди. Гьа кьве тӀе метрдин кьакьанвал аваз атӀа кӀвале авазва кьунцӀи цӀибин. Гьам АрхитӀрун шахтарай атанвай цӀивиндин хвел гьаниз. Ам гьахьтин качественный цӀивин хьи, гьа цӀивинди лифрехъ къвинди хьиз нур гузвайди. Кьве тӀин агъа патахъ фидай гирве авач, са гирве авазва, гьа гирведихъ галайди еке къван, сев затӀ татуй лагьана, зулухъ. Гьа кьве тӀин вини кьиле авазва булах, гьана агъуз тӀин-тӀин ийиз булах кӀватӀзава. ХъуьтӀуьн вахтунда, яни яраз, гьа кьве тӀин рувак агъуз фейила, вацӀал са тӀимил рехъ ава. Яран сувар жедалди вилик, чун аялар фидайди вергер гъиз. Ана ахьтин вергер жеда хьи, Кьифрей паркдин яру вергер жеда, тан юцӀу. Яраз афарар жеда гьаниз фена. Гьа кьве тӀе ихьтин жезвай, чи хуьре лапагар ава, девлетлу инсанар самбар ава. Гьа кьве тӀе ни фена сифтени-сифте лиф эцигайтӀа, кьвед гьатӀан жеда. Чини? Лиф ни эцигайтӀа, кьвед гьатӀан жеда. Адан мад каф лугьудай кас авайди. Вичи лапагар кьуьдди гьа кьве тӀе жеда. Вини кьиле чубанриз кӀвални ава гьана, гьанал булахни алазва, агъа патал вацӀни алазва, сифте кьуррарни гьана кьазва, гуьне пад я, гьам гьакьван къулай чка я кьве тӀ. Бязи вахтара чубанри лугьузвайвал, чпи кьве гьавайрин пекер авуна хьиз, гьадалди лашуналди акъудна цӀивинар вегьейла, гьа цӀивинди цӀай эхиз кумукьдалда. Гьизат гьана еке пласт ава, метрдин кьакьанвал авай пласт, гьана цӀивинди. Атайла, и кьве тӀуьн агакьдалди, авазва са 5 метрдилай гьяркьуьвал метрдихъ агакьзава. Кьакьанвал 5-6 метрдихъ. Аждагьандин сурун къван лугьузвайди гьадаз. Гьар яран сувариз гьакӀни и кьве тӀиз атун чи хуьруьн аялриз, вирибуруз, вири девирда экскурсия къвезвайди. Ни кӀвале шумуд кас аватӀа, гьа сурун къвандихъ галукьна кӀанзава гьакьван къванер. Аждагьандин сурун къван язавайди, ни кӀвале шумуд кас аватӀа, гьакьван къванер авайди. Еке къванер. Гьамани акӀ акуна хьи, чидач, амма Аллагьдин патай гьакӀ арадал атанвайди яни. Инсанри ам акӀур жезвайди туш, ам тӀебиатди халкьнавайди яни. Гьахьтин зурба еке къван я. Гзафни я, гзафни я. Гьана гьахьтин аламатар гьа кьве тӀи гьана яд ава. Гьа кьве тӀи ина хъжезва. Гьа кьве тӀи и патахъ, гьарган кьилел алазва куьлуьяр. Вирида-вири куьлуьяр авай гьана. Ну, инсанри епер гугурарар ийиз. Ргар авай куьлуьйрин мукӀа-буркар. Ведрорал гьана вирт акъудзавай. ЧӀижер мукар. Ведроралди. И хун я куьлер, гьа физ, гьа цифе бинеламиш хьана, ана гьикьван алахъайтӀани, ана мукар куьтягь жезвач. Гьар йисуз ведрорал гьана гурарар кутаз гьа ргай акъудзавайди я инсанри виртӀер. Куьне гьикӀ квеваз атана? Гьиниз кьван? Гьана кӀвачиз фенвайди я? Куь хуьруьз фенани? Вучиз? Куь хуьруьз фенвай туш? О, гьикӀ акваз квез дагълар? Раиф? ГьикӀ? Макьар вирида. Макьар. Куь шумуд класс атанва? Куь муаллимар галаз атанвайди кӀанда, квез тир? Муаллим галаз. ГьикӀ акваз квез бубайрин ерияр? Акунвайди тушни? Гьеле квез язва хуьруьз ман. Кьурагь, кьурагь. Ва чун фида кьвед ахпа. Хъсан хьуй, хъсан хьуй. Ибур вукӀар шалмач кери. ВукӀар, куьлуьге вукӀар шалмач кери ку, цӀийи шалмач кери вукӀар. ТӀабур аманвайди ма вукӀар. Ма Дергестал векьидай кас амач, вукӀар кьван чпи къагъувра, ма вучни мад. Пирвалди жегьил аялар хкведа хуьруьз. Ида а кардин патахъ шагьидвал ийиз хьи, ида а кардин патахъ шагьидвал ийиз хьи, гележегдиз акьалтзавай несилди чеб ина хьаначтӀани, чеб ина хьаначтӀани, бубайрин ватанрихъ ялзава. Гьикьван гамунал кӀеятӀани, кьве гъуьрди татарихъ ялда лагьайвал, жегьилри ватанрихъ ялзава. Зи мурад ам я хьи, гележегда, я Аллагь, лугьузва, я Аллагь. Жи чуьллер, жи бубаяр яшамиш жезвай чкаяр баябандиз амукь тавурай. Къуй гележегда чун амукьун тавуртӀани, куь гъил инал алаз хьурай. Квез ишкал кӀан хьун, куь куь хушуналди иниз хтун, гьам чи кьилинвилизвал я, гьам жи Лезгистандин кьилинвилизвал я, гьам жи лезги халкьдин кьилинвилизвал я. Сагърай куьн. Гила чун агакьзава хуьруьз. Хуьруьз агакьдалди има кьве рекьин хивел яна чун. И рехъ и ЦӀкӀвенрай виниз, ичкерин ЦӀкӀвенар лугьузвайди я, инай виниз хъфизвайди я вини макьаз. Инай виниз хъфиз жезва Кьурагьиз. Им язва Гьажидин сурун къван. Гьажидин сурун къван икӀ лагьай гаф я. Гьаждал фейибуруз лугьузвайди гьажияр. Гьаждал фидай вахтунда мусурман адетралди гьаждал фидай касдиз вичихъ мал-девлет хьана кӀанзава, вичин хсуси. ТӀалабна гьаждал фин гунагь я лугьуда. Ибур мал-девлет авай инсанар я. Гьаждал фидай вахтунда ибуру чеб гьаждал фидалди хуьре, кӀвале мегъ авачир чкадиз мегъ эцигзава лазим чкадал, яд авачир чкадиз яд гъизва, рехъ авачир чкадиз рехъ гъизва чпи харжидалди. Гьаждал виликди фена хквез ругуд варз йисахъ агакьзава. Гьаждал фидай инсан сагъламвилиз кӀубан хьана кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа рекье-хуьре вуч начагъ яз, кефсуз яз хьайи вахтунда галай юлдашриз вуч балада хьун патахъай. Гьабуру веси тазвайди фейи вахтунда, зун эгер хтун тахьайтӀа, мусурман адетралди икӀ авайди я, инсан кьейи чкадал кучудна кӀанзава. Эгер хтун хуьруьз кьисмет тахьайтӀа, гьабуру веси ийизвайди, захъ хуьре къван кӀур лагьана. Яни гьам къван кӀур лугьузвайди гьабуру, вучиз лагьайтӀа халкь физ-хквезвай чкадал къван кӀурайла, а къван гьамиша жезва, дуьадик жезва, халкьдин дуьадик жезва. ГьакӀ хьайила им чи хуьре авай Гьажи Абдуллагь лугьудай касдин къван я лугьуда, чаз лугьузвайвал, ада хуьруьз и цӀийи булахар ва куьгьне булахар КьветӀин ЦӀарак лугьудай чкадай атӀуз гъана лугьуда, вичи патай хуьруьз яни гъана лугьуда. Вуч хтун тахьайтӀа, гьада веси авуна лугьуда, и кьве хуьруьз хъфизвай рекьин хивел вичиз къван кӀурун патал ва халкьдин вуч гьамиша дуьадик хьун патал. Аллагьди регьметар гурай чпиз. И къван Гьажидин сурун къван лугьузвайди я. Гьажидин сурун къван туш, ам Абдуллагьдин къван я. Кябедал фейибуруз гьажияр лугьузвайди я. ГьакӀ хьайила лугьузвайди Гьажидин сурун къван. Им инал акӀурнавайди я, вини хуьрериз хъфизвайбурунни, и Макьариз хъфизвайбурунни, ибурун гьамиша чеб дуьадик хьун патахъай акӀурнавай къван я. Аллагьди чпиз регьметар гурай. Гила, юлдашар, чун агакьнава хуьруьн юкьвал, хуьруьн кьилел, хуьруьн кьилел. Ичкериз лугьузвайди я хуьруьн кьилел алай чка лугьузвайди я. И кӀеле авайбур булахар я. Ина хъсан къайи булахар авайди я. Пуд булах сада кутуна, ина агъуз яд гъанвайди я гунгвар аваз хуьруьн юкьвал. Гунгвар язва 40000 метр алазвай чинидин къапар, кӀуф-кӀуф атуна, галкӀурай вахтунда трубопровод хьиз жез гьана агъуз гъанвайди хуьруьз яд. А хуьруьн юкьвал рат алайди, Мугьаммадалидин рат лугьуз, а ратӀра авайди кархана. А карханадияр чаз рикӀел алама, мисал, рикӀел аламани карханаяр. Жули лугьудай хуьряй табасаранди Рамазанни Керим лугьуз кьве итим атана, агъа мичӀи тарай ахнад векьела, гьарук хъсан акуна гьабуруз, чеб хьтуруг яз, папару кьула аваз, алара гъулара аваз гъана руг, гьана авуна гунгар. Ина гунгар аваз хуьруьз яд гъана. Советрин гьукумат хьайила кьулухъ. Чаз авайди инвентарный склад хуьре, гьа складдин са пад ацӀанвайди гунгварай, запас гунгварай. Гьа гунгвар кутазвайди, вирибурухъ чпи къаварухъни, чӀерен яна галнавайди, шифер авайди, чи марф хьайила вири папар экъечӀзавайди куьлер гваз, алахьай яд гунгварай агъуз чӀутхвардай хьиз авахьзавайди гьаниз. АтӀа вири. А вирихъ вуч лайихлувилер ава лагьайтӀа, чи хуьре 67 кӀвал ава, гьар са кӀвализ 2-2 метр чил гьа виряй авайди. Вучиз лагьайтӀа асул диб жи хуьруьн, Макьарин картуфар цунди, и канабар цунди. Малар, лапагар, КӀанабар тайин вахтунда, кӀанабар кутазвайди вацра къене хтӀунин вахтунда, фин кӀвалерал кьулухъ, вилик гьар ничи 2 метрдиз, сад-сад винел, эцигна къванер. Вацра къене абур гьал жезва. Ахпа абур хкудзава, рикӀаз кьунвай кӀанабар. Варзалай йифера гьабур агалзава, тарарухъ гуьллезва, кӀаникай хкадайбур чӀахулар ийизвайди, къурарик цӀай кязавайди, амайбурукай ийизвайди чӀилер, рухар, гьебеяр, шалар. Ахпа атӀа никӀер, никӀни лагьайвал, вири цазвай никӀер. Гьар са никӀел вичин тӀвар алайди. Вучиз лагьайтӀа абур гьарда вичиз тӀвар эцигнавай, вичи авунвай, вичи кар кутунвай никӀерди, совет гьукумат хьайи вахтунда, национализировать авур вахтунда, гьабур вири элкъвена колхоздин имениедиз элкъвена колхоздин. Хуьре кьве пӀир ава. Сад АтӀа Къурбан хьайи пӀир, сад и пата кьве пӀир ава. Гьа кьве пӀири хуьруьн тагьсиб хуьзва. Хуьруьн жемятди пӀир галай патахъ, пӀирерихъ элкъвена чӀуру кӀвалах авур дуьшуьш малум туш. Гьахьтин кӀвалах хьайитӀа, пӀирер жаза гузвайди я. АтӀа Къурбан хьайи пӀирихъ галаз чкадиз гьаниз. А пӀири гзаф хийир гайиди хуьруьз ва гилан гузмайди я. Гьабур садиз амукьнавани гьавиляй я. Гьабурухъ гелкъвезва хтай гьар са кас, вахт-вахтунда киреж язва, асунзава. Эгер хуьре кьурагьвал хьайитӀа, хьанваз хьайитӀа, пӀирин кукӀвал алай къван вацӀу кутур вахтунда гъиле-гъил аваз марф къвазвайди я. Зи рикӀел алама са сеферда рагьметдиз Алибурун стхади гьа къван цик кутуна, марф хъвана, ам хкудиз рикӀел алатна, къван тухвана. Аллагь тийиз аманар атӀана. Жугъеяр, жедай кьван вири кӀвалахар авуна, маса къван кукӀвал эцигайла марфар акъвазналда. Гьам акъвазналда лагьайла, чаз чиз гьа вахтунда чун аялар чи рикӀел хъсан жеда. И хуьре лацу къал къведай са чкада амайди тушир. Вири харапӀар тир. 60 кӀвал авай хуьруьз 1927 лагьай йисуз сифте артель хьана. 30 лагьай йисуз сифте колхоз. Дагъустанда Кьиблепатан пуд лагьай колхоз Агъа Макьа хьана. Гьа вахтунда Агъа Макьарухъ агъзурдин виниз ацукьдай кӀвалер, кьве рамаг хварар, 300-яхъ гъана яцар ва чӀуру малар авай. Кьурагь райондин руководстводи кьабулна къарар, 1930 лагьай йисуз, 1930 лагьай йисуз осеменительный пунктар, искусственным образом осеменительный пунктар эцигна, ванибур пунктар я. Вани дереда авайбур, абур пунктар я. Специализированный осеменировать пунктар тир абур. Гьадалай кьулухъ гьа чкадал тӀвар кьуна пунктар лагьана. Пунктар лагьана. Гьана са суьруь жезвайди чи, Вини ма КапӀидин дагъ я. А КапӀидин дагъдин кьулухъ Вини Макьар гала. Гьана кьве капӀи ава, Агъа Макьар капӀи, Вини Макьар капӀи. Гьанал са суьруь жезвайди. А кӀеле авай пехилатӀлани са суьруь жезвайди. Кьуд суьруь жезвайди чи колхоздиз лапагар а вахтунда. Лапагар чи колхоздихъ 18 агъзур лапаг ава лагьай вахтунда, бязибуру суалар гузва, абуру къуз гелкъвезвай, 60 кӀвал авай Макьарин жемят агакьзавайди. Эхь, сад лагьайди, 60 кӀвал авай Макьарин жемят агакьзавай. Кьвед лагьайди, СахитӀрун, Тхкалрун, Цналрун, Цлахрун, Ахцегьпатан хинерунни кваз, хинерунни кваз чубанар авайди ина. 25 йисара виниз рагьметлу Гьажибала халуди Хиперун фермадиз заведующийвал авуна. Хинер иниз гьикӀ акъатна? Лапагар хуьдай кас авачир. Итимар вири дяведа авай. Вири гвайбур папарни аялар тир. Хуьре кьейиди секинардай кас авачир. Ада жугъурна гьахьтин къаналар, хинера, яр-дуст авай итимди гъана мал-къара кӀвачел акьалдарна ада. Хуьр арандилай эвичӀиз башламишна 58 лагьай йисуз. Зун аял яз зи рикӀел алама, чи хуьре са кӀвалер ама, за лугьудай за, яраб и чи хуьр харапӀар хьана квадач жал. Гьахьтин чӀуру хвел авачиз, чкӀана кӀанзавай гьахьтин вай ма. Ахпа дугъриданни, хуьр элкъвена харапӀруз яшамиш жедай кас амукьнач. Яшамиш жедай кас амукьнач. Заз ван хьана, АрхитӀурун школадин директор Майрудин Бабаханов АрхитӀурун гадаярни галаз балугъар кьадуз атай вахтунда адаз ванни кӀунтӀал акуна чкӀанвай чи хуьр. ЧкӀанвай чи хуьр акуна. И касдин чандиз сак акъатна. Ида и хуьруьхъ, и мулкар акурла, и дереяр, и вацӀар, и булахар акурла, ада жи хуьруьхъ агь чӀугуна. Ада ихьтин шиир кхьена. А шиир вичи музыка кхьена, эхирдай манидизни элкъвена. Макьарин хуьр. Гуя жакьвай кӀарабар я, кьуд пад михьиз харапӀар я. Къведачир зун хьанайтӀа чир, ви мукьувни Макьарин хуьр. КӀвалер вири уьцӀенава, азиз макан Макьарин хуьр. ВацӀай гум гваз къекъвенва гьи Чингисхан Макьарин хуьр. Ви рагарал, ви вацӀарал, мус ятӀани тӀварар алай, мус ятӀани ви булахрал кӀварар алай Макьарин хуьр. Ви майданрал далдамрин ван хкведач мад Макьарин хуьр. Гьич са свасни ви къапуйриз хкведач мад Макьарин хуьр. На гана заз агъур вилер, зи сефил пер Макьарин хуьр. Бахтлу я вун такур вилер, зи рикӀин хер Макьарин хуьр. Ви рухвайри фена яргъаз, бахт жагъурна Макьарин хуьр. Зун хкведа мад ви патав, вахт жагъурна Макьарин хуьр. И манидин ван хьайи вахтунда завайни акъвазиз хьанач, дугъриданни касди агь чӀугуна хуьруьхъ, хайи хуьруьхъ агь чӀугуна. Зунни адаз чухсагъул лугьуниз мажбур хьана. Мажбур хьана. За адаз, заз манидин ван хьана, гитарадал вичи ягъиз, макьам вичи туькӀуьрна, тамамарна вичи ийиз, гафарин авторни вуч яз акурла, зи бедендай гьекьер авахьна. За кхьена ви мани Майрудиназ. Ван хьайила ви манидин гафар заз, тежер саягъ зи рикӀиз лап тӀар хьанай. Зи хуьрел чан хтайдини мумкин я, зи азиз дуст, ви манидин кар хьанай. Ана хайи гзафбуруз къайгъу туш, вуна гьайиф чӀугуна дерт рикӀе ваз. Къе зи хуьрел чан хтанва, азиз дуст, тум цаз никӀе ава гьебе къуьне ваз. Вуна гьайиф чӀугур булах ргазва хуьруьн юкьвал, рушарни къуьн къуьне ваз, кӀварар къуьне аваз мецел алазва, гележегдин бахтлу уьмуьр рикӀе ваз. Зи хайи хуьр, къачуна на манидиз, Самур патан дередин вун векил яз. Гьакъикъатда лайихлувал гьиссна на, зи ерийрин хуш хьана, дуст, шикил ваз. Эхь, Майрудин, ваз чухсагъул тӀимил я, зи хайи тир багъри хуьруьк рикӀ кайи, цӀинин гатуз хъфида чун мад макьаз, кутан хъийиз, нар-шарабар цик хъийи. ЦӀуькӀ акъатай ацукьда чун тӀулал, дуст, гъида ахпа дагълар чна чӀалал, дуст. Ибур чидалди, ибур хьайила кьулухъ, 1987 лагьай йис я, рагьмет хьайи дах Агъабег, Къарабег халу, Гьажиагьмед халу, чун са шумуд кас и Абдуллагьан машинда аваз хквезва. Чна гила планар язва, гьикӀ ийида, вуч ийида, са Фирзалдин кӀвал амазма, чилин кӀвал, ана Демир авазва. Ахпа чна планар чӀугуна Агъабегез чухсагъул, Рустамов Агъабегиз, гьам хьана чиз мумкин тир хуьрел чан хтун тавун, гьа генда авач Гьамидов. Гьам кӀвекӀве гьатна, хтана чун са юкъуз хуьруьн жемят, сифтени-сифте чна хуьруьз яд хкана. И чешнеда хуьруьн юкьвал чна булах хкана. Агъабеге версини капрондин турбаяр къачуна. Югъ чӀимелди тир. Югъ акьалтӀай югъ тир. Ядра чна са юкъуз хуьруьз яд хкана. Гуьгъуьна юкъуз чна Мавлудинан кӀвалерин кьвед лагьай гьавадиз руг гана, чна Мавлудинан кӀвалер сифте яз гуьнгуьник хтун хъувуна. Ахпа заз атана зи фикирдиз Илиф Макьаз лугьудай поэма. Захъ булахар рахазва хтай вахтунда. Захъ вацӀар-кӀамар рахазва. Захъ сурар раханач. Захъ сурар раханач. За а вахтунда ихьтин шиир фикирдиз ана зи. Зи хайи хуьр, вун зи рикӀе хер хьиз акӀанва. Сагъ са кӀвал амач, чилив сад хьана чкӀанва. Эхь, яраб ваз чакай гьикьван аватӀа хъилер, вун и гьалдиз гъайиди бес тушни чи гъилер. Хабар кьазва завай вун гьина лагь бине, пагь и арада ичӀи жезва заз дуьне. Чи бубайрин бубайриз вун хьайила ала, чун тахьайтӀа атӀанвайни пахилдан чӀала. Гъил къачуна хуьрелай, мулкарлай гуьзел, хвейиди хьиз жезва заз фагьумайла зегьер. Жегьилриз ширинрун мурад я зи ватанар, тфу нянет лагьана кӀанда, гадарна кӀанда шейтӀанар. Хуьруьз хъфей са сеферда жуван вилералди, акунай заз хайи мулкар кӀевера. Сурун къванер, мез сарари кутуна кӀевиз, гьич са гафни раханач захъ къай фир хьиз сивиз. Чи бубайриз яраб хабар аватӀа чакай, акӀ хьайитӀа, фу пуч ийиз вуч такьун сакай. Кьве гъиливди зи хур гатана зав рикӀ, рахана зав рикӀ, куьн ерияр, саилар хьиз, тадач хьи заз икӀ. Гуьгъуьна Мавлудин кӀвалера чна жемят хтана, Меловни кьвед лагьай вадиз ругана кӀвалер хъувуна, анизади Демир чаз акур гьамиша жезва. Гуьгъуьнлай Мусаиб Гьажибалаевича чпиз кӀвалер хцина, чпи кӀвалерин бинедал кӀвалер хцина, вафалувал къалурна чпи бубайриз. Гуьгъуьнлай Алиди кӀвалер хцина, адалай кьулухъ Къарабей халуди кӀвалер хцина, Агъабей халуди кӀвалер хцина, Мирзебеги кӀвалер хцина, Баштунавай Мегьамеда вичиз кӀвалер хцина. И ерияр бегенмиш хьайи СтӀалдилай бубади атана вичиз ина дача эцигна, и хуьрелай гьадани гъил элязавач. Гьам и хуьре хьана куди чазни гзаф хъсанвилер хьана. Вучиз лагьайтӀа а касди гьар йисуз вуч къведайла, рекьера вичиз мумкинвал авазва, рекьерни гуьнгуьна кутунин кӀвалахра иштиракзава. Ахпа хтай вахтунда чна хуьруьз булахар хутахдай вахтунда булах шуршурдалди авахьзава. Шуршурдалди авахьзава. Заз акӀ хьана хьи, булахри заз, яни зи рикӀелай хайи хуьр, ватанар алатнавай хьиз, тикрарзава, лугьузва, бубайри ватанрилай гъил къачумир, булах захъ галаз рахазва. Булахни заз хуьруьн тарих ахъайзава. Булахни заз сурар чахъ цӀигел тийиди, харапӀаяр цӀигел тийиди ахъайзава. За поэмадин эхир кьиляй икӀ кхьизва. Илиф макьаз, гатун юкьваз цавун кӀаник женнетдиз, тамаш ахпа ана авай тӀебиатдин лезетдиз. Текдиз акъваз вун векьерин гьам цуькверин юкьва, дуст, са касдини ван къведач ваз, я квач кас мукьва, дуст. Векьер, кӀалар, ничхирарни рахада вав шириндиз, гьисс ийида ахпа вуна ярар-дустар калиндиз. ВацӀа авай фараларни катгалди гуьз шад жеда. Булахрани гьам гахьтин ширин къайи яд жеда. Кьуд патахъай кӀел хиперик акахьай хуш ван къведа, кӀанз-дакӀанз агъа макьа кьейидалди чан къведа. Хъархъар ийиз булахар авахьзавай замземдин, агъа макьар замин я сагъламвилиз инсандин. Илиф макьаз, илиф дустар, илиф макьаз, илиф куьн, за лагьайвал ая куьне, жемир кӀусни зайиф куьн. Агъа Макьар гъвечӀи хуьр ятӀани, чӀехи тарих авай хуьр я. Агъа Макьар къизил гъвечӀи ятӀани, адан къимет чӀехи я. Агъа Макьарни гьа къизилдихъ галаз барабар хуьр я. Агъа Макьавай 60 кӀвал авай хуьряй 60 кас гуьгьуьллувилелди фронтдиз фена. Гьабурукай 32 кас чпи чанар гана. 28 касдиз элкъвена хтун кьисмет хьана. Сифте Дагъустанда колхозар тешкилдай вахтунда Агъа Макьай революционер Салман акъатна. Адан тӀвар эбеди яз амукьун патахъ Дербентдин куьчейрал гьадан тӀвар алазва. Агъа Макьай гзаф зараватчияр, гзаф къимедияр акъатна. Гьаждал фейи гзаф инсанар акъатна. Агъа Макьарун хуьряй акъатай фекьийрин Алидхуьрел, Мурталди, Арагъа, КьванцӀила, Сулахъа фекьивилер авуна. Ина суал къвезва, бес абур Макьарилай чӀехи хуьряй вучиз Агъа Макьарин гьа хуьрера фекьивилер авуна лагьана. Вучиз лагьайтӀа Агъа Макьар Штулрухъ галаз, рагьметлу Гьажи буба, Гьусейн Гьажи бубадихъ галаз алакъада авайбур тир. Гьа кар себеб яз хуьре медреса хьанвай, вирида кӀелзавай, илим къачузвай. Макьар гьинай атай квехъ лагьайла, ам гьелелиг тефтиш хьанвач. Садбуру ам Малкъара авай чка яз кӀурди, руфуна авай пирриз Макьар лугьуз, гьанихъ галаз алакъа ийизва. 17 версия ава. 17 версия. Вирилани мукьвал версия ам я хьи, мусурман дин кьабулай вахтунда гьар са мусурмандин хиве шартӀ авайди Кябедал фин. А вахтунда Кябедал фин-хтун им регьят кӀвалах тушир. Арабистандай ракъурналда ругуд кас, ругуд стха, алада абуруз лагь, Сирияда, алада абуруз лагь, куьн ана бинеламиш хьухь. Къуй куь патав турай. Абуруз иниз къведалди куь патав тун асант я. Квевай тарсар къачурай, жилвилер къачурай, гьабур внедрять авурай лагьана. Ругуд стха атаналда гьабур Меккедай, Мекке, Агъа Макьа, Бурши Макьа, Вини Макьа, Филе Макьа, вири ихьтин мал-къариз, ихьтин хъсан яшайиш авай шартӀар авай чкайра гьабур беденмиш хьана лугьузва. Лугьузва, гьакӀ ман чидач, берсава. Яни гьинсизва? Меккедиз физва. Чирвилер къачуз. Гьинсизва? Меккедиз. Гьа Мекке, Мекке, Мекке хьана, гьана Макьа хьана лугьуз, гьахьтин версия авазва. Агъа Макьарин хуьр дяведин вахтунда итимар амачиз, папару сурар ацӀуз, папар малар лапагрук физ, маларук физ, папару итимар папару эвезна. Зи рикӀел хквезва, Горянка ктабда Москвада акъатнава, гьана чи хуьруьнви Пакизат Фатуллаевадин шиирарни авазва, урус чӀалал акъатнава. Сифте чина авазва Салимат Къурбанова лугьуз лакрун шаир. Дишегьли Салимат Къурбанова. Ада вуч дяведин вахтунда кьве стхани кьена, бубани кьена, етим аял яз, руш яз, чик руш яз хиперик хьана лагьана. Вичи кӀвачел шалам, кьилел бармак, къуьнерухъ лиц хьана лугьузва, шиирал кхьизва. Дяве куьтягь хьанва. Дяведай чпи хуьруьз хквезвай итимди хабар кьуналда вичикай: Ядав, папӀрус гван, папӀрус лагьанвалда. Вичиз яда лагьайла, ахпа чирзал вичиз вуч папдин чӀал. Гьана гадарна бермек вичи кьилел шал лукьун лагьана. Чибурни вири неинки са чи хуьруьнбур, неинки са лак дишегьли, вири Лезгистандин хуьрера авай дишегьлийриз гьахьтин азабар акуна. Чи хуьряй, за лагьана, революционер Салман. Чи хуьряй дяведин вахтунда ирид женгинин орден, 25 медал авай, геройвал гана медал гъиле гьатнавай Мустафа Набиев. Чи хуьряй кулакар лагьана акъудай Ферзиллагьдин гадаяр ва вини гьиндугар, гьабур чаниз фида. ЯтӀани ада Карламах совхозда 190 центнер ципицӀар галаз-галаз гьар са йисуз къачуна. Дагъустанда 48 лагьай йисуз сифте социализмдин зегьметдин игитвилин тӀварар гудай вахтунда кьуд касдиз, Гуьлбагьар Давыдовадихъ галаз, 48 лагьай йисуз Насруллагь Ферзалиеваз социализмдин зегьметдин игитвилин тӀвар гана. Гуьгъуьнлай 53 лагьай йисуз Москвадиз Сталин кьий вахтунда Дагъустандай ирид кас делегация фена. Гьа ирид касдин составдик Насруллагь Ферзалиевни квазва, гьам Сталинан почётный караулда акъвазна. Хуьряй гидростроителарди баркаллу рухваяр, ватанда, уьлкведа чпи гел тунвай Зегьирбегдахъ, Агьмедахъ гьахьтин итимар акъатна. Хуьряй Ленинан орден авай Фатахов Желил акъатна. Хуьряй военный полковникар тир Жамбудин Къайимбегов, Масуб Магьмудов акъатна. Хуьряй Дагъустан ССР-дин Верховный Советдин депутат хьайи Кьасумхуьруьн Сулейман-Стальский КПСС райкомдин сад лагьай секретарь хьайи, Сулейман-Стальский райондин администрациядин кьил исполком хьайи Мусаиб Агьмедов акъатна. Хуьряй шаирар акъатна, гзаф писателар акъатна: Абдулбар Магьмудов, Пакизат Фатуллаева, инал рахазвай зун. Хуьруькай, гъвечӀи хуьр ятӀани са капашда авай, жи хуьруьн жемятдин алакьунрикай, колхоздин агалкьунрикай писателар тир дуьньяда машгьур Зиядин Эфендиева, Якьуб Яралиева ва гзаф масабуру жи колхоздикай хъсан гьикаяяр кхьена. ГьакӀ хьайила чи хуьр диб авай хуьр я. Диб авайвиляйни тар атӀайтӀани, пунала дувулра хилер къарагъ лугьудайвал, цӀирер къарагъзава, чи хуьр цӀийи жезва. Алай вахтунда саки гьар сада кӀвале кран ава. Исятда хуьре кацин шенпӀидин ван авачирди, ишехьзавай аялдин ван авачирди, мал-лапагдин иликьзавай кицӀин ван авачирди хуьр туш. Исятда хуьре вири шартӀар хьанва. Вири шартӀар хьанва. Хуьре гьар са касдин кӀвале булах къайи. Хуьруьн юкьвал къайи булах. Гьар са хуьре чарх, чукӀулар хцийида. Лазимлувай шей эвелни-эвел бинеда чарх хуьре, яд хуьре, регъвер хуьре, эквер хуьре, мотор лугьузвани эквер хуьре. Хуьре хайи таза аялдин ван хьана, ина аялар хун хъувуна. Ина зуьрнедин ван ацалтна, ина мехъерар хьана. Ина демер хьана. Гьа демерик иштиракдайвал, сагъвал зазни акуна, зани юлдаш Сейфудина вилерал накъвар алаз чна мехъерик кьуьлерни авурди я. Кьуьлерни авурди я. Чун виридаз хъфенвайди я, яни кьулухъди, с пятого класса. И маса Макьархуьр тир, ибур гила чӀехи хьайила гьа изни хтана. Инал Казбек алайди ким. Инал чи ким алайди, ислягь галайди ким. Хуьре мехъер хьайи вахтунда, чамар свасвал хтай вахтунда, гьанал язавайди далдамар. Им чӀуру кьил лугьузвай чка я, ина виниз чамар катзавайди. БалкӀанар катзавайди ина виниз. БалкӀанар катзавайди ина, им чӀуру кьил я. Чамар жезвайди ина. Ина далдамар ягъиз. Демер жезвайди мектебда. Вири няни хьайила, вири жемят дем жезвайди мектебда. Има мискӀин. Вун гила тамаша. Чун ина эвичӀна 50 йисахъ агакьзава. Руквадал эцигзавай цлар я. Руквадал эцигзавай цлар я. Къени килига, гьикьван саз ама. Я им заз икӀ лагьайвал, я им Аллагьди кӀвал лагьана, Аллагьди саламатиз хуьзва. Я им Аллагьди кӀвал лагьана эцигай устӀар я, лап намуслувилелди ериваз эцигнавайвиляй, къенин юкъузни гьадак я маса катдач, я ам чкӀанвач. Ингье булах. Хуьруьн кӀвалелай булах ингье чна. Са къейдтӀани хъвада. Има лат я. Им лат, им кӀвале авайди. И латай хуьзвайди, хъвазвайди малар яд. Ина яд хъвазвайди кӀвалериз. И латай малар хъвазвайди яд. И лат, и латай, инал чуьхуьдай къванер лат я. И лат, парталар чуьхуьдай лат я, инал къванер лат я. А ина малар хъвазвайди яд, а малар адак гъил хуьдай ихтияр авайди, малар хъвазвайди, има гьам ацӀайла, гьам ацӀайла икӀ ара ква, и латаз хъвазвайди яд, ина чуьхуьзвайди пекер. Ингье хуьре сифте хьанвай кӀвалер. Чи мелун сифте хьун кӀвалер гьана гьачам бурчна. Гьанжати Демир буба яшамиш жезва. АтӀабур школаяр. АтӀабур школаяр тир. 27 лагьай йисуз эцигнавай школаяр я. Саламат, чун хъшади я кьван. Ама гьикӀ я, бес хкведа, хкведа. На вучар за, кефияр лагь, гьикӀ ава? Аллагь, кефияр авач. Галатзавани? Галатзавач, хтан са тӀимил. Чан сагъ хьурай, чан сагъ хьурай, ана мазан ава. На са квез гелемир, чан сагъ хьурай. Ава хъсан. Саламат. Адетдивал йиса са сеферда кьилди жув хтан чун. Зун гьакӀ лагьана хкведайла, хуьруьз хтанвайбур гьа лагьана. Ибур аяларни экскурсия авунвайбур, юлдашар. Бе вучиз аялри? Вучиз, саламат хьуй. Саламат хьуй. Аялри вучиз хизан? Хъсан, хъсан. Зун чухсагъ, са кьуд-вад югъ хтана. Лугьуз за Демир бакун чаз, чаз жезмай туш. Гьа са кӀвалахни ийиз тадач лагьана хканвайди. Жени затӀ туш. Са кӀвалахни ийиз тадачтӀа, ва са хъсан кьацӀни авурай. КукӀуна хьиз ацукьайла ацукь хьурай. Во, жезмач. Балаяр, куьн гьи гьал я вири санал? Хъсезан чан балаяр. Начальник, привет, начальник. Йо. Во, во, гьи гьал я, чкаяр ина. ГьикӀ я? Кеф-гьал? Авазва. Кумуз хтайди? Са кьуд-вад югъ хтана. ГьикӀ ава кефияр ви? Кефияр авач. Аллагь куьмек гурай. Жи ам жезвач, са зан жезвач. Ни фукӀуш. Вучуна кӀан, ацукьна кӀанда, анал килигиз ана. Ацукьнавайди я къаравулда. Къаравул къведай туш, да жезва, ва пис вач. Хъсанзава, ва пис вач. Вири хъсан чпи, саламат гуда вирида. Къе чун хтанвайди чи хуьр, ичкияр, и дагълар снимать авуна килигиз. Просто падение хьана, аялар атана, школьникар как раз хъсан хьана. Гьабурни хъсан, чалар. Гьа кицӀик тарцин тарих Агъа КӀанидин 45000 йис я. Чи дидедин 75 йис хьайиди я, дидедин дидедин 100 йис хьайиди я, гьадан дидедин 100 йис, Эмина диде, ам 64 лагьай йисуз кьилди агъада. Вуч рушдин вахтунда, гъайи вахтунда гьа тар гьахьтин тар я лугьуда гьада. Чи дахдин акӀ лугьуда. Чи векьяй къведай папа дагъдай хкведай, гьанал хкведа лугьуда. Чпенал ял яда лугьуда, гьарда сад-вад кицӀик тӀуьна, кӀвализ гъиз ихтияр авай туш, авай са тар гуьнеда ава. Чеб гьана элкъвена хъфидайдалда. За чидай чӀавузни гьа кесибар гьатар я, къенин юкъузни гьатар, гьатар я. За гьисабунар кьур вахтунда гьа кесибар ци а кӀелинди 500 йис я. Кесибрихъни яшар жеда кьван. Хуьруьн кьетӀенвал мад са кардик ибарат я. ТӀуьн-тӀуьна руфун ацӀанвай, регъуьяр никӀедай ацӀанвай малар са четинвал авачиз винел агъуз хуьруьз эвичӀзава. Гьи патахъ килигайтӀани винел агъуз хуьруьз эвичӀзава. Им чӀижерузни къулай чка я. Пар гвай чӀижерузни, пар кӀватӀай вахтунда, никӀ-тар кӀватӀайла, кӀвачерихъ галаз винел агъуз хквез регьят я. Кьуд патахъай вацӀар, кьуд патахъай булахар, кьуд патахъай кӀамар. Мал-къарадиз ихьтин шартӀар авай хуьр Дагъустанда авач лагьайтӀа зун ягъалмиш туш. И хуьр вообще хъсан чка тир. Вот тем более. Квел хуьруьз бетер. Вообще от души чка я. Сара лезгияр вай Макьар хуьр. Дагълара от души берер, вири сурар. Бине, заз бераз хтана гуьрмиш хьана хуьр. Ма генани хъсан вацӀ ава хуьре, шегьеран хъсан отдыхать. Саламар рахкура чи лезги халкьдиз. Макьар хуьр лезгияр. Ибур уьндуьгар я. Абур чилин кӀаник эцигнавайбур я, лапагар къейгъун патал. Винелай килигайла, гьакӀан чуьл я. Килиг, са къванцел кьве патахъ чархар янава. И къавуз вегьенвай еке къванер, абур Архъул вацӀ лугьудай чкада хъуьтӀуьз йисарихъ галкӀурна гъайибур я лугьуда. Гьамани гьакӀ гъизвай туш, кьил цава кьуна, са кьил цава кьуна гъизвай туш, гьадал алкӀурзавайди я лугьуда малдин ицӀи фид, хъуьтӀуьн йифиз гьам къайи кьурла, гьадахъ крючокдихъ хьиз яб вегьена йисарихъ галаз гъайибур я. 500 лапаг агакьзавайди са гьуьндуьгда. И гьуьндуьг эцигна куьтягь хьайи вахтунда аниз кьиф ахъайна лугьуда. Кьиф, гьатта кьифрез фидай чка жагъанач лугьуда и гьуьндуьгда. Квез ватан вучиз дакӀанда? Лагьайлахъ тийиз хъуьруьнар, вучиз куьн куь гьакӀ дакӀанда? Ватан янан пӀирер яйла, гьар са патахъ къайи булах, никӀед винел яцӀу къаймах, ватан квез вучиз дакӀанда? Яйлах я ам гьар патахъди, женнет я ам чан патахъди, гьяркьуь я ам гьар патахъди, квез ватан вучиз дакӀанда? Хвайилахъди ана кьве кал, къени жеда а касди кӀвал, чанда амукьдач тӀал-квал, ватан квез вучиз дакӀанда? Фена я яргъи камар, иляй квел алай гъамар, бул язва гьана тамар, квез ватан вучиз дакӀанда? Ава лугьуз газар, эквер, дар хьанва фу недай рекьер, ацӀушна чӀагъарни бехъер, ватан квез вучиз дакӀанда?